ziyán Rohingyar masala asé, yián Rohingyar masala yiánore hól goittó gele hámaka Rohingyare de asé fúañti rakíyore, Rohingyare eksáte rakíyore de asé hól gora foribó de yián onora beggúne zanon. Eén óile añárar honóggua de asé Rohingyar babote mojlis ódde óite gele, Rohingyar babote honóggua dialogue ódde óite gele, ér sáte Rohingyare raká foribó de hotá yiánore ekkána gorí nozor lagaibálla. Añí de asé añárar Muhaddes Maulana Muhammad Zubair sáb, Sheikhul Hadis, ibáre de asé añí eggúa speech deliver goríbolla request gorí. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Muazzaz hazirin mujlis, ulamaye kiram, murabbiyan izam, mastor, am musolman bái beradar ól, beggún bála asó buli acá gorí, Allah taala añára beggúnore hafza amanor sáte rakíyore, aijja ekkán añárar Rohingyar mustakbalolla, Rohingyar muúntu zindigi cúndor óibolla añára beci durottú kurbani di, hocto gorí, mehénnot gorí aiccó. Allah taala añára beggúnor añárar hazirire Allah kobul gorí louk. Allah añárar mehénnotore kobul gorí louk, bonduttu kintu añárar hók loiyóre añára decór mazé zai faribálla Allah toufik enayet gorouk. Amin summa amin. Yar baade hotá hoitó saidde bái, añárar bái endore tamam Rohingya koumore hotá nai message dibolla sair, añára ódin insan, fura duniyar mazé zedún asé, duniyar president asé, montri asé, UN hoó, organization or mazé ham gore zedún asé, beggún insan. Tóile tamam duniyar insanottún dec asé, zomin asé. Añára húdin Rohingya koum uggwá, zidura añára yó insan tará dóilla. Añárattú dec accíl Arkan, Bormar Arkan, yián añárar dec. Házar bosór dec yián añárar Rohingya koum hókumot zidi asé, rajnitik zidi asé, añárar Guwahati Tairisa buliyóre, Tairisa card, ID card, nationality card, Bormar fura koumore dil de 1957 de, ei beggúne dile añárar koumore dil de asé. Yar baade Bormaye moze añárare bahás genocide gorí, añára ducmoni gorí, eke baade step by step zulum ókkol goitte goitte añára Bangladecot hoto hoto añára refugee óiyore, ebar añára 2017 lóti, 2016, 17, 24 bosóror mazé añárattún beggún aiyé Bangladecor zominor mazé, añárattún asé aiyóre fana no óiye, refugee bana óiye. Tóile añára duniyar dec sára koume hoór, fura duniyaye añára Rohingya buli hoór, añárar namor uore, añárar dece, dhoóñr dhoóñr boro boro high level or Rohingya situation or uore conference ókkol gorér. Ehón 30 tarikor mazé ziba goríbo, ibá fura duniyaye uggwá Rohingyar nam loiyóre, Rohingya uggwá koum duniyar mazé asé de yián loiyóre, Rohingyare genocide goríyore decottún durai de, yián loiyóre uggwá conference gorér de, yián mazé añára beggúne cúkuriya gorír. Allah taala añárar tarár mojlisore kobul goríyore, añárar issue, añárar mosola hól goríbolla Allah beggúnore toufik ata gorouk. Amin. Añárattún e hotá na de perecan, e hotá beci afsus gorír, tará añáralla bibinno dóronor time time Rohingyar issue ore, Rohingyar situation ore high level or conference ókkol gorér. Yar agottú añára Cox's Bazar or mazé, 25 tarikor mazé, August or 25 tarikor mazé uggwá high level conference óiye. Ibár mazé fura duniyar numainda ókkol aiccé, fura duniyar ambassador ókkol aiccé. Añárar dhoóñr dhoóñr signboard or mazé Rohingya buli hoiyóre leká asé. Te aijja hé mojlis dilla UN or mazé gorér, ya fura duniyar organization, hé UN or mazé Rohingyar uggwá high level conference gorér de yián or mazé zulum háiye de koum Rohingya, zitara genocide háiye, zitara zulum háiye, góror mamalare góror girose buzibo de, Rohingya ókkol Arkanor zulum háiye, zitara refugee camp or mazé asé, hítara ki zulum háiye de, ki hosto háiye de, hítara dinor mazé ki ocanti asé de, refugee life or mazé ki hosto háiye de, hítara zane de. Aijja zodi world international community ókkol, organization ókkol, ene UN or conference or mazé Rohingyar loi high level conference gorédde, Rohingyar issue re, Rohingya future, future program success óibolla, kamiyab óibolla, tará meeting gorédde fura duniyat zaiyóre. Hé meeting or mazé, hé conference or mazé, añárar Bangladec refugee camp ottú zodi dui sair gó manúic zodi zaiyóre, añárar zubane, añárar halotoré, añárar situation ore, añárar ore ki guzoredde, ki muckil asé, yián zani faitto óile, yián becá beci behétor óito, beci bála óito. Ar fura duniyar organization ókkol, o international community ókkolore, UN ore, OIC re, zeddúr fura world organization ókkol asé, beggúnore e hotán request gorír, e hotán aroz gorír, ar oinno bhúmika zodi héndilla giyé de óile, ehóno zodi halot táke de óile, ehóno zodi añárar kissú numainda, añárar Rohingya represent goríbolla, onora mataiyó meeting or mazé, ekzon ki házir gorá faro de óile, yián becá beci cúkuriya óibo. Mulke héndilla zodi hono conference de óile, ze hono zagat Rohingya camp ottún, Rohingya numainda ókkol foóñsaibolla, ede invite goríbolla, onora aroz gorír, yián becá beci Rohingyar fura Rohingyar torfóttun, añí onora yián dorhas gorír. Acá gorí onora e hotá zehén ot rakíyore, mulke yián moto amol goríbo buli Allah beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.